Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 1 de Red Pitfall, líquido blanco, basados en el libro. Ya terminé, dijo el joven con voz ronca mientras chupó dos veces más antes de alejar sus labios. Pensé que me dejarías venir en tu boca, dijo Jinpeng antes de que besaran sus labios. Después, Hon Hon sacó un paquete del bolsillo de su pantalón. Me pregunto, ¿qué voy a hacer contigo en esta posición? dijo la otra persona con complicidad, cuando vio la expresión de la persona que estaba atada. Um, realmente dudo de que quieras hacerlo así. Después de que Lu dijo eso, Hong Hong que se rió suavemente y abrió un paquete. Solo hay que tener cuidado de no dejar que se rompa mientras lo hacemos. Si eso no pasa, no hay nada de qué preocuparse. En realidad, Lu Jinpeng simplemente olfateó. Mientras tanto, Hong Hong Ke le puso un paquete y luego él se puso otro y se bajó los pantalones para darle la vuelta a la otra persona y empujó sus caderas hacia adentro. El joven volvió a temblar tan pronto como la punta de la parte superior de la otra persona. Se deslizó en el canal secreto. Después de mover sus caderas un par de veces, entró por completo. Una risa de satisfacción se escuchó en la garganta de Hong antes de que sus manos se extendieran agarrando las caderas de Lu Peng para luego balancearse y estrellarse contra su cuerpo. Luz simplemente gruñó en su garganta. En medio del jadeo de la figura de enfrente, sus fuertes cinturas chocaron con un ritmo pesado, haciendo sonidos dichosamente, mientras el sonido de la felicidad resonaba por todo el lugar. El joven policía inclinó su cuerpo hacia la otra figura, mientras se movían en armonía antes de que su cuerpo comenzara a temblar violentamente. Y el líquido blanco y turbio fue expulsado por ambas partes. Hong que se alejó quitándose la bolsa. Luego se giró para quitarle la bolsa al joven, mientras las gotas de emoción fueron liberadas cayendo al suelo a medida que lo hacían. En eso Hon Kens sacó un pañuelo de papel del bolsillo de su pantalón, envolviendo sus dos antes de colocarlos en el hombro de la figura alta que todavía estaba esposada por favor, tíralo a la basura, dijo que Hon subiéndose los pantalones mientras Lulu miraba y luego dijo Suéltame primero. La persona a la que le habló levantó una ceja y parecía como si hubiera recordado. Así es, es probablemente que Lulu todavía esté buscando la manera de llevarlo preso. Yo no sé cómo abrir una cerradura. Mm, en realidad deberías intentar practicar ahora mismo. Después de decir eso, Hong se dio la vuelta y fingió alejarse, mientras Luz se quejó. Hong, Hong se quedó paralizado por un momento. Antes de levantar la mano para tocarse las orejas, y luego dijo: ¿Qué acabas de decir? Lu Jinping simplemente apretó los dientes antes de volver a hablar. Dije: Hong Hong que sí, te llamé. Hong se dio la vuelta colocando una sonrisa en su rostro. Me gusta que me llames por mi nombre. Esas palabras solo unas cuantas veces salen de la boca de Lu. De lo contrario, definitivamente se convertiría en el rival de Xiong Si. Mm. llama de nuevo. Hong Hong Que, Hong Hong Que. Lu Jinpeng simplemente trató de tener la mayor paciencia posible. Hong Hong Que, por favor, suéltame primero antes de irte. Todavía no puedo aprender a abrir las esposas. Pásame las llaves, Hong Hong que sintió. Luego sonrió con satisfacción. Cuando te obligas a complacerme y me hablas así me gusta. Pero ¿dónde está la llave? En el bolsillo de mi pantalón, dijo Lu Peng. En ese momento Hong Hong que miró los pantalones en el suelo amontonados a los pies del joven. Luego sacudió la cabeza.